Wel, croeso I bob un ohonoch chi ar gyfer y drydydd rownd yng nghyfres Zoomryson Barddas. Mae yna 3 thîm hefyd iawn wedi dod mewn, mae pawb ohonyn nhw wedi cyrraedd. Tîm Caernarfon, tîm Deheubarth a thîm Llŷn a Geifionydd. A gai ofyn I bob un ohonoch chi sy'n mynd I ddeud cwplet neu englyn pan fydda un eich enwi chi bod chi'n codi llaw fel bod Dafydd yn y booth gweithio pethau dirgel yn gallu gweld lle ydych chi ar y sgrin. So hwnna yn dipyn o help. Wedyn byddwn ni'n gweld mewn rhyw 3/4 awr pwy fydd yn ymuno efo Ceredigion a Sir Gar yn y ffeinal. Mae'r beirdd wedi cael ei tasga chydig ymlaen llaw fel yr arfer. Yr ateb llinell mi gesgyngor un bore neu bora, neu os ydy wedi mynd yn ben set llwyr arnyn nhw, llan nhw hyd yn oed ddefnyddio yr odl borau. Nawn ni ddim mynd I holli blew ynglyn â hynny. Cwplet ar yr odl wedyn englyn yn cynnwys llinell y rwyf yn dysgu dreifio neu wrth dysgu dreifio neu am dysgu dreifio neu allan nhw fod yn rhoi unrhyw air maen nhw yn dymuno yn fanna. Englyn yn cynnwys unrhyw air o fyd pobi a wedyn englyn clo plentyn yn dechrau ysgol. Da ni wedi cael cystadlaethau da yn Limerick ac englyn y dydd. Yn ystod y ddeuddydd cyntaf, gobeithio fydd y safon gystal a dwi'n mynd I ofyn I Caryl ddechrau efo beirniadaeth Limerick y dydd. Helo, pnawn da. Dwi'n licio dy grys ti, Dylan. Taid ers 2010? 2010, 2016, please, Caryl. Os dwi'n neud ti ddim yn well, mae gen I fy mug 9 gym hefyd. O, na fo. Felly dyna ni. Ers 1995? Ers 2020. Na fo. Reit pnawn da chi gyd. Diolch yn mawr iawn eto am yr holl gynigion sydd wedi cyrraedd. A ydych chi'n dda. Dwi wedi cael traffath heddiw, deud y gwir. Falle achos bod fi wedi gadael yr odl yn ben agored, ond mae yna lot o gynigion ardderchog wedi dod I law. A diolch hefyd gyda llaw am yr holl ymateb da ni'n cael i'r Zoomryson. Mae yna lot o'n chi wir yn mwynhau, sydd yn gret, sy'n newyddion ardderchog. Rwan ta, mae'n siŵr bod chi eisiau gwybod I le eithon ni, oherwydd y llinell neu'r rhan o linell nes I osod ddoe oedd, mae effach o le yn lle bynnag. Wel, ath Ilir a ni Llanboedi, ath yr ail denor a ni I Lansanan, ath Penllyn a ni I Rhyw, neu Rhyw I Penllyn, dwi'n gofio pa ffordd o'n dod I. Ath Dawn a ni I Cwm Ciwio. Nathon ni fynd I Zoom hefyd efo Iga Mogam a Di Glem. Athon ni'r Bala hefo Tegi 1 a Tegi 2, ac wrth gwrs mi aethon ni I Dregaron ar Eisteddfod gan yr epistol heddwch, y llwyr ymwrthodwr, eisiau fi ymwrthod, fi'n gallu siarad yn gliriach, a Banba. Ond mae hon yn da gan Double Dragon, yn yr rhai sydd wedi mynd I Dregaron ar Eisteddfod. Mae effach o le yn Tregaron. Mae pawb wedi mynd ar y wagon. Y Talbot yn wag, na dim cwrw na brag, tro nesa amdani, so come on! Dwi'n licio ffordd da ni'n cael yn annog I fynd i'r Talbot ar gyfer y lle yn wag blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr Double Dragon. Wedyn hon gan Asi Feta, jyst ar ôl I fi ddeud bod pawb yn mwynhau'r Zoomryson, gwrandwch ar hwn. Mae effach o le yn Eisteddfod. Ewch ar-lein a ni welwch run ddefod. Does na ddim dillad crand, nid oes heddwch na band, a'r Zoomryson sy'n llwyd fel y wermod. Wel, diolch yn fawr iawn, Asi Feta. Da ni'n caru chi hefyd. Ath Bryn T a ni Gaerfyrddin, aeth y Prydydd Coch a ni i'r Angor, sef I ryw dafarn, dwi'n gwybod os di'n dafarn iawn neu beidio, ond fan aethon ni. A mae rai yn chi wedi aros adre, fel cardi ar enghraifft, a llyfiwr. Mae hwn yn da. DIY, ond mae mam ar y gin. Ac mae dad dal yn chwilio drwy'r bin. Am I fys bach mewn cadach, ath y llifio yn ffradach. Mae yffach o le yn fan hyn. Ardderchog.
Awtofordor yn mynd â ni i San Steffan. A wedyn gaethon ni limerick gan Sgidiau Dal Adar o'r enw Ol fi Vlad Diffrons de. Fel ydi fod i ddeud o, dwi'n meddwl. A gath o a ni i'r lle yma. Mae uffach o le yn Hydweiliog, ers i Robert Penbryn brynu ceiliog, sy'n clochtar drwy'r dydd, ac yn ôl Robert sydd o Ffrainc ac yn gwbl ddwyieithog. Gwych iawn. A wedyn, plismon drama. Da ni'n cyrraedd, a dweud y gwir, nes i gael traffath ofnadwy hefo'r 5 uchaf, a pha safle ddylen nhw fod. Beth bynnag. Dyma'r 5 sydd wedi cyrraedd y top, a mae'r rhain na i ddangos, na i ddarllen i chi rwan. Fel sa'n ni'n dweud nesa at y llwyfan. Sa'n ni'n gallu dweud cydradd 1, cydradd 2 a cydradd 3, sa'n ni wedi gwneud yn falch. OK, plismon drama. Mae uffach o len Capel Curig, ac ambell i visitor Lloerig, yn chwilotan bob man am ei hoff gamper fan a iaith o na'n ysgrifenedig. Da iawn, plismon drama. Wedyn, mae hwn, wel, da ni'n mynd i rywle cudd fan hyn, oherwydd mae rhaid i chi nabod Morse Code. Dwi'n yn gwybod os nath y ffaith bod wedi rhoi hanner llinell ddwy ysbrydoli yr limerick yma, ond na i drio'n ngorau, oce? A falle llith rwy'n gyfieithu os ydyn nhw'n dall y darllings. Mae uffach o le yn ... ers i ... does neb yn ... gan fod ... a Morse Code ... A'r ffug enw ydy ... Felly, ardderchog hwnna. Ardderchog. Ond dyma'r 3 sydd wedi cyrraedd y brig. A hwn gan Stelciwr. Ond jyst i chi gael gwybod adra, cyn bod ni'n mynd yn fyw, mae yna bob math o bethau mae rhaid i ni jecio. A mae'r gair unmutio yn cael ei ddeud lot, oherwydd mae yna llun bach ar waelod y sgrin, llun meicroffon, ac os da chi'n pwyso ar hwnna, mae'n golygu bod neb yn gallu clywed chi. A dyna be di'r sefyllfa ar hyn o bryd tra dwi'n siarad, mae pawb wedi unmutio, neu mae'n mynd yn fler os oes pobl yn mutio, ddim yn unmutio, os da chi'n dall beth i'w feddwl. A hefyd, mae'n ein siŵr bod pawb wedi cyrraedd, bod pawb yn cael ei weld, bod na ddim ffigiarins ar y leins na dim byd, ond beth bynnag, gobeithio bod hwnna rhyw fath o gefndir i Stelciwr. A da ni gyd, wrth gwrs, yn stafelloedd bach ni adra. Manita, mae uffach o le yn Rhegaron wrth sbio yn slei ar Zoomryson, unmutio anoeth, beirdd hanner noeth, ac un mond yn gwisgo i goron. Da iawn, Stelciwr. A wedyn yn ail, a dwi'n licio hon yn ymnadwy, da ni'n mynd i blaned arall fan hyn, hefo ego bach. Mae uffach o le yn ... Da ni ddim nôl efo'r Morse Code gyda llaw, dyna be di enw'r lle. Mae uffach o le yn ... Hyn bentref ar blaned na wydd ot. Yn lle dweud un gair, mae nhw'n deud o 2. Mae'n ffair, mae di mynd i'r pot. Diolch yn fawr i ego bach am hwnna, ond dyma'r un buddigol. A rhan o'r rheswm mae'r limerick yma yn cael y wobr ydy'r odl fewnol ysbrydoledig yn y llinell olaf. Y ffug enw ydy Mrs Johnson, a da ni'n mynd i di Mr a Mrs Johnson, wel ddim yn Mrs Johnson eto, nac di. Mi fydd i gobeithio rhyw ddiwrnod i Stryd Downing, da ni'n mynd i di'r prif weinidog. Manita. Roedd na uffach o le yn Stryd Downing, a Cari yn gofyn a gofyn, a'r 5ed, ta'r 6ed, ta'r 7ed, ta'r 8ed yw Wilfred fy machgen Penfelyn. Llongyfarchiadau, Mrs Johnson. Diolch yn fawr, Caryl. A da ni yn llongyfarch Mrs Johnson yn fawr iawn ar ennill yr englyn. Limerick. O ie, na fod. A fi ddim yn gwybod y gwahaniaeth rhwng nhw. Dwi'n cymysgu rhwng y ddau hefyd. Mae Ffion chwarae teg iddi wedi anfon yr enw. A os na dwi wedi camgymryd, mae'n perthyn un ohonoch chi sy'n ymlaen i'r ysgrin fan hyn. A'i henw hi ydy Carolyn Iorwerth.
Rhys, ydy dadfiwtiad y hun i ni gael holi. Dwi'n cymryd bod di'n perthyn yn o agos at ti. Ydy. O, dim ti, Rhys, sori. Dim ti, Rhys Iorwerth. Dwi'n meddwl bod yndi, os dy'r un. Na o. Sam lot o Carolyn Iorwerth. Dy fam? Ia, dwi'n meddwl, oedd hi'n ail a thrydydd o hefyd. Felly, mae wedi cyrraedd y brig o'r diwedd. Dwi'n falch iawn o'n clywed. Gwych. Llongyfarchiadau mawr i Carolyn Iorwerth. A Caryl, sgyn ti linell ar yn cyfar ni fori? Oes, dyma'r llinell ar gyfer fori. Ath y Meirin ar Zoom i fusnesu. O, diolch yn fawr. Aeth y Meirin ar y Zoom i fusnesu. Wel, dymuniadau gorau i bob un ohonoch chi ar gyfer cystadleuaeth o Limerick fori. Rhys, Dafis ydy beirniad Englyn y Dydd a pob hwyl i ti Rhys. Fwr a ti. Diolch yn fawr, helo bawb. Da ni'n cadw at y niferoedd. Da ni fel 620 o englynion heddiw. A'r testyn oedd ffynon. Ond testyn chydig bach yn fwy penodol heddiw. Ac o'n i'n meddwl sut fath o ymateb o'n i'n di gael i'r testyn yma. Efo testyn fel ffynon, o'n y gyfle wrth gwrs i beir chwilio heneidiau am myfyrio ynglyn â dyfnion bethau i cyfnod ar y ddaear yma. Mae'n ambell un wedi mynd i'r cyfeiriad hwnnw. Ond mae'n rei hefyd wedi gadael i'w dychymyg nhw ddod o hyd i ffynhonnau chydig bach o wahanol. Fel sydd wedi digwydd y dynodau o blaen, oherwydd bod yna gymaint o englynion a mae yna gymaint o'n nhw'n rei da, dwi'n gorfod ymddihiro a dweud na dim ond rhyw 10 wedra i ddangos. Ac dydy hwnnw ddim unrhyw adlewyrchiad ar y rhai sydd ddim, ond o'n i'n trio creu chydig o amrywiaeth a bod y detholiad yn cynrychioli be dwi wedi dderbyn. Felly, neith y gweddill dwi'n siŵr faddau mi am hynny. A fel o'n i'n sôn ddoe, gobeithio byddwn ni'n gallu dangos nhw i gyd mewn rhyw ffordd neu gilydd ar ddiwedd y gyfres yma. Reit, wel, y rhai dwi'n mynd i gyfeirio atyn nhw, dwi'n mynd i fynd i Dafydd Ysgai i sneidiadol ganiatau fi rannu sgrin. Na fo, ia, dylsach chi allu neud fan. Oce, diolch yn fawr. A ni'n mynd i sioe sleidiau. Da ni wedi cychwyn yn barod. Da ni'n cael bach o drafftau. Diolch efo fi am eiliad. Ma ni. Iawn. Dyna ma ni. Reit te. Wel, hein. Wan te, o'n i'n meddwl beth oedd yna rhywun yn mynd i fynd i'r cyfeiriad yma, ac o'n i'n meddwl bod ni'n cychwyn yn fan hyn. Y ffynon arbennig yma, un whisky cyn y cysgaf, hen dirwedd, penderyn a flasaf. Ar ei ddŵr, dwyfol, ffolaf, a'i byr rym, a dwi'n meddwl na rym a ddim rym ydi hwnna, neu os efo'n cymysgu ddiod, a'i byr rym, un noson braf. A hwnna gyn dic, a mae o'n un bach twt, a pawb a'i ffynon, ynde, ac oedden ni'n meddwl bod hwnna wedi gafel yn ei wydryn yn daclus iawn a wedi rhoi cwbl i lawr mewn un jochiad. Reit, dyma'r ailyn, a dwi'n siŵr beth sydd wedi digwydd yn fan hyn, ond beth bynnag na i ddarllen o. Mae hwn gan y Capel Coch, a fan hyn mae'r achubiaeth i dic tro cynt. Mae'n hen gynefin ninau'n erwau gwyll ar goll drwy'n heneidiau, a dŵr budur bywydau yno'n hel heb ei glanhau. A dyna chi, da ni wedi cael y gwrthgyferbyniad rhwng dau englyn, a mae Capel Coch yn amlwg yn poeni am dic. A'r mae'r dŵr budur bywydau yn yr wled awgrymu yn dydy yn y ffynon yna, y ffynon pechod ydy honnau, wrth gwrs, ynde. A mae wedi dweud eto yn rymus dros ben. Reit, dyma ni'n mynd rwan at Twm. Dyma ni yr myfyrdod ynglyn ar y fath o yr hunan sy'n fan hyn, ynde? A mae yna obaith yn does yn dilyn i'r pechadur oedd yn yr englyn cynt. A'i dŵr heddiw'n fydreddu dan orchydd, dan warchau mieri a'r hwd.
mae ei ddoe clir hi yno yn dal I gronni. Felly mae yna, bod yna bob math o fydreddi yn ymharu ar y ffynon, mae yna hefyd dŵr clir yn ei gwylod ti yn dal I gronni. A mae hwn yn gallu gwneud ar person, ond wrth gwrs mae'n gallu gwneud efo Cymru a pob math o ddelweddau, felly mae'n englyn da iawn a diolch yn fawr iawn amdano fo. Wedyn, mae ni'n mynd I gyfeirio chydig bach yn wahanol, a mae'r ffug-enw'n awgrymu ydy y cyfeiriad hwnnw, y rhodd cymorth. O weled y pamffledyn ddaeareg o ddŵr llawn bydreddi, a lifodd ein hanfodd ni am leinin yr amlenni. Dydy hwnna'n dda, mae amleinin yr amlenni yn y lle ydych chi'n llyfu, os ydych chi'n anfon rhodd i'r elusen, ydy a lifodd ydyn ni'n llyfu'r amlen I chau hi mwyn anfon y rhodd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n drawiadol iawn a diolch amdano fo, mae o'n mynd I gyfeiriad gwahanol. A da ni gymaint ohono ni, da ni rhoi nhw yn y bin cyn hyd yn oed I hagor nhw. Felly diolch yn fawr iawn. Wedyn, mae hwn gan ffug-enw sy'n awgrymu wrach lle da ni'n mynd, Vanessa from Cheshire. Ac os da chi wedi bod yn darllen y Daily Post ac yn y blaen, byddwch chi'n gyfarwydd â hyn. Bechod wir, mae'n enw bach del, ond ar du mewn gwlad dawel, a'r dawel neu'n bwysig, dawel a hardd. Gwell I ni arddel rhwyddach sŵn a'i alw'n wel. A dyna chi ar gyd ynde, a mae gymaint yn does o newid enwau, a mae o'n bwnc ar hyn o bryd sy'n cael ei drafod yn dydi yn y Senedd o ran trio dod ar ryw fesur I gadw'r hunaniaeth sydd mewn enwau llefydd. Felly diolch am fawr iawn am hwnna, mae hwnna'n wahanol ac y ffynon y fanne wrth gwrs ydy Cymru fel tai yn Cymreictod ni, a mae'r wel neu wrth gwrs yn dod I mewn iddo fo. Da iawn wir. Wedyn, mae hwn, da ni'n mynd i'r Steddfod wan, a dwi jyst wedi goleuo un gair bach, a dio ddim bod o ddim problem cynghanedd o gwbl, ond o ran bod o I ddelwedd o ddim cweit yn gyson efo gweddill yr englyn. Ati hi, sef y Steddfod, ati hi y dawn bob haf, ohoni fe dynwn i'r eithaf ydy ferion meithlonaf. I fanne, mae'n wych iawn. Wedyn, I chau, bod na ddim Steddfod, yw Llaner Chaf. Mae'r Llanerch yn iawn ar gyfer Steddfod, ond diolch cweit yn cydio efo'r ffynon, ond mae'n englyn sydd yn mynegu hun fel arall yn arbennig iawn, a dwi'n meddwl bod ydy ferion meithlonaf yn wych dros ben. Wedyn, dyma ni eto efo'r Steddfod, ac dyna ni yn fan hyn, yr mis Aws ydy'r cliw, wrth gwrs, ond mae yna rhywbeth pellach na hynny'n does. Os yw draen mis Awst o raid yn dirwyn dros ei dŵr bendigaid, a mae'r gair bendigaid yn awgrymu hynny dydy, yn loyw o'i chrombil di-laid, sef y ffynon lân yma, cadwodd I ni bwcedaid. Dim rhyw gwpanedd bach nag ond mae wedi cadw llawer iawn I ni dydy. A wedyn, beth sy'n mam wrth gwrs ydy'r arlwy sy'n ni'n tybio, ond da ni wedi cael ar wrthos y Steddfod, yr arlwy wych sydd wedi bod. Mae wedi bod yn gyfle dydy I ddangos gymaint o gyfoeth sydd wedi bod mewn Eisteddfodau blaenorol a dangos y doniau. A mae hwnnw'n dod trwad I mi yn yr englyn yma yn gry iawn. Felly diolch eto. Fel ydych chi'n gweld amrywiaeth yn y dehongliadau. A wedyn, hwn sydd yn drydydd gynnau, a mae hwn wedi cyfuno mewn ffordd, mae gwraeth bro, crefydd iaith, mae pob peth yn fan hyn, yn dydy. Y llif gynhaliodd y llan, a mae llan yn gallu golygu pentre neu eglwys yn dydy. Y llif gynhaliodd y llan a yfwyd mewn cartrefi bychan. Yfodd cymdeithas gyfan, darfu iaith a dŵr y fan. A mae'r cyfuno yn digwydd yn dydy mewn ardal lle mae y pethau yma'n dod I ben, a mae wedi dweud yn arbennig iawn, dwi'n meddwl. Wedyn, yn dod at yr un sy'n ail, a da ni'n mynd yn ôl i'r Steddfod mewn ffordd, yn dydyn ni fan hyn.
Ar un ysgwyr, mae hwn yn ysgafn, a mae o'n bron yn debyg i'r englyn gyda ni reit ar y dechrau gyndig, ond dydy o ddim na chdi. O hon yr yfem unwaith, draw o'r wyl, gan dreulio pob noswaith yn feddwon genhadon iaith, o am wyl fel ma eilwaith. Ynde? A mae gennych chi'r darlun ma o maes B, mae gennych chi'r darlun o yr hwyl yn y dre, yn y gystal ag yn y Steddfod. Wrth gwrs, mae'n ei ddarlun yfed yma, ond yfed o be, ynde? Yn feddwon genhadon iaith. Felly, rhyw fath o ysbryd y cyfnod, falle'r 70au, 80au, pan oedd na brotestio ac oedd y cyfan yn y fwy o ryw dan yn y peth yn doedd. A mae hwnna wedi cael ei gynrychioli yn dda iawn, a dyn digenw local. Ond hwn dwi'n rhaid yn gyntaf, testyn, mae wedi mynd â ni i gyfeiriad hollol wahanol eto, ond mae 'na wirionedd sylweddol fan hyn yn does. Y ffynon fan hyn, wrth gwrs, ydy'r ddaear ynde. Y ffynon hon sy'n croni'n gemegion ac mae mwg yn drewi yn ei gwylod, yn codi o'r hen oll a greu ni. Ynde. Ni y dyn mewn ffordd dynoliaeth sydd yn amharu ynde, ar y ddaear, a ni sy'n creu'r broblem, ni sydd yn rhoi y budredd yn y ffynon. Felly mae 'na wirionedd sylweddol iawn yn yr englyn yna, a hwnna sydd wedi mynd am ryd i heddiw. Felly, y wobr gyntaf yn mynd i Gaia. Diolch yn fawr i ti, Rhys, am y beirniadaeth, a diolch hefyd i Caryl am ei beirniadaeth hi ar y limeric. A cyn bod ni yn gweld pwy ydy Gaia, atgoffa ni be ydy testyn fory. Ia, y testyn fory ydy galwad. Na ni, galwad, pob hwyl i chi yn cystadlu fory. A mi lle gyhoeddi wan, a fydd hyn yn creu dychryn ymhlith y tri thîm heddiw, enillydd yr englyn ydy rhywun sy'n y ffeinal yn barod, felly mae 'na safon ar uchel yn mynd i fod yn eich erbyn chi. Aelod o dîm Ceredigion, a da ni yn llongyfarch person lleol tu hwnt i Dregaron, sef Gwenallt Llwyd Ifan. Da iawn Gwenallt Llwyd Ifan, a'r ennill gystadleuaeth englyn y dydd heddiw. Mi awn ni yn syth mewn i'r Zoomryson. Tîm Caernarfon, Deheubarth a Llŷn a Gefionydd, a cofiwch ddadfiwtio. Wel ia, Rhys, fysa syniad bod ni'n tynnu hanner marc am bob un sy'n anghofio dadfiwtio. Syniad da iawn. Na fo, gawn ni weld sydd eithi. Felly cofiwch ddadfiwtio. Mi gesgyngor un bore neu borau, a wedyn Nicky Beach a Iwan Rhys ag Osian Rhys Jones. Os allwch chi godi'ch dwylo i weld, nawn ni, da chi yma a darchog. Felly, Nicky, gynta. Mi ges gyngor un bora i wneud hwn yn gwpled da. Ar ddyrchog, diolch Nicky. A Iwan. Mi ges gyngor un bore. Rho'r hwrdd mewn cwpwrdd, oce? Diolch i ti. A Osian. Mi ges gyngor un bore i wneud dim am gyngor da. Diolch i'r tri o'na chi. Nicky Beach, mi ges gyngor un bora i wneud hwn yn gwpled da. Wel ia, a mae yn gyngor da, ydy, i wneud hwn, a mae wedi chwarae teg, mae wedi dilyn y cyngor. Mi fysa'r pyryddion cynganeddol yn deud wrthyn ni bod yn caledu dy. Ond hefyd, fel ydych chi'n gweld, mae y pyryddion cynganeddol hefyd yn deud bod dwy dy yn caledu i wneud ty. Felly, na fo, da ni yn derbyn y gwpled yma, a mae yn gwpled da. Mi gesgyngor un bora i wneud hwn yn gwpled da. Hyfryd gan Nicky yn fanna. A Iwan, mi gesgyngor un bore. Rho'r hwrdd mewn cwpwrdd. Oce?
Mae rai fi ddeud mai dyma'r cyngor rhyfedda. Dwi wedi glywed un o'r cynghorion rhyfedda. Dwi wedi glywed erioed. Oedd gen Emyr o Irnant rhywbryd, rhywbeth am roi hwrdd i Mary Ann. Ond na fo, awn ni ddim lawr y ffordd honno. Rho'r hwrdd mewn cwpwrdd, oce? Diolch Iwan. A wedyn hwn gan Osian. Ni ges gyngor un bore i wneud dim. Am gyngor da. Wel, diddorol yn fanna di, os da chi'n derbyn bod dwyd, a dyma be da chi'n cael penderfynu chi yn ydy dwyd yn gwneud ty, dew, da ni'n mynd i fyd dyrus cyngeneddol fan hyn. Wel, mae Nici wedi penderfynu bod dwyd yn gwneud ty, ond mae Osian wedi penderfynu bod dwyd ddim yn dweud, mae o fyny i'ch clust unigol chi'ch hun. Dyna'r gwirionedd. Reit, ie, be newn ni? Mae hwn yn anodd. Chwo be, dwi ddim yn mynd i allu i rhannu nhw. Naw yr un i'r tri ohonyn nhw. Mae'r tri wedi'n plesio fi. Diolch i'r tri o'na chi. Da ni yn symud at cwpled ar yr odl, a pob un ohonoch chi wedi cofio dad fiwtio. Da iawn, a ddim wedi gorfod tynnu marciau o gwbl. Cwpled ar yr odl R. A Ifan Rhys o dîm Caernarfon. Aeth pob moment yn fenter a'r cyffredin i ni'n her. Diolch. A Manon o'r Deheubarth. Fe fi unwaith dan fanner, achos i weld cylch o ser. Diolch. A Casia, da ni yn llongyfarch Casia ar ei chyfrol Eiliad a Geinios. A Casia, mae gennau gopi yn fan hyn yn hysbyseb. Na fo hysbyseb am ddim i ti. Diolch o galon. Cyhoeddiadau Barddas 5.95 a werth bob ceiniog. Na fo? Ar gael ar y maes. Un fflam sy'n rhewi amser hyd ei fer mewn eiliad fer. Diolch. Aeth pob moment yn fenter a'r cyffredin i ni'n her. Wel ia, allach chi gyplysu hwn efo beth sy'n digwydd i ni'r dyddiau yma ynde. Aeth pob moment yn fenter a'r cyffredin i ni'n her. Mae'n byd cyffredin ni wedi cael ei droi ar ei ben yn llwyr. Aeth pob moment yn fenter a'r cyffredin i ni'n her. Gan Ifan y fanna. Fe fi unwaith dan faner, achos i weld cylch o ser. Wel, hyfryd ynddo, ar cylch o ser, da ni'n mynd i gyfeiriad baner Ewrop yn fan hyn, swn i'n dychmygu. Y faner las na ar cylch o ser aur, fe fi unwaith dan faner, achos i weld cylch o ser. A be mae Manon yn fan hyn yn awgrymu di, o da ni'n edrych fyny at y ser, wrth gwrs, a felly i lawer un ohono ni, mae gennym ni barch at y faner honno, ond na fo, mae mwy yng Ngwledydd Prydain. Gyda llaw, mae well gynnau'r term Gwledydd Prydain na'r Deyrnas Unedig. Mae eisiau ni ddefnyddio fwy o'r term Gwledydd Prydain na'r Deyrnas Unedig yn y marn i. Ond na fo, mae mwyafrif yn y Deyrnas Unedig, wel ar un adeg o leia chydig flynyddoedd yn ôl, wedi penderfynu fel arall. Un fflam sy'n rhewi amser. A na chi gynghanedd hain hyfryd, un fflam sy'n rhewi amser, hyd i fer, mewn eiliad fer. Mae o'n biti am y fer a mewn eiliad fer na bod y ddau e. Mae un yn hir a llall yn fer, a mae yna M ar ôl y fer, ond mae'r glist yn dal i'w glywed, ond mae wedi cael ei ddeud yn dda gan Casia yn fanna. Be dwi'n mynd i wneud? Reit,
Dwi'n meddwl mae'r un mwyaf newydd ydy Manon Awst yn fan hyn. Felly 8 i Lun ag Efionydd, 8.5 i Gaernarfon a 9 i Manon a'r Deheubarth. Y Drydedd Dasg, englyn yn cynnwys y llinell yr wyf yn dysgu dreifio neu amrywiad ar y gair yn yna. John Hywyn o Gaernarfon, Rhys Iorwerth o'r Deheubarth a Griffith Owen o Lun ag Efionydd. Fydd yn gystadlu, felly John Hywyn. Yr wyf am ddysgu dreifio yn o hen, am heiniau sy'n treiglo, bydd yr rhai sy'n cuddio yn y brwyn dros gloddiau'n bro. Diolch. A Rhys? Yr wyf wrth ddysgu dreifio hefo speed, heb fy specs, am daro mewn i dom, yna damo, heb frys, af dros Boris sbo. Diolch i'r Rhys. A wedyn Griffith Owen. Yr wyf am yn dysgu dreifio 4x4 ar hyd ffyrdd mynytho, a tybiaf wrth fynd teipio ar ras, fi sy'n iawn bob tro. Wel, John Owen fan hyn, yr wyf am ddysgu dreifio yn o hen, am heiniau sy'n treiglo, bydd yr rhai sy'n cuddio yn y brwyn dros gloddiau'n bro. Mae'n bosib bod na neges o ddifri yn fan hyn, ond ysgafnder ydw i'n ei weld yn fan hyn gan John Hywyn, na fo, yr wyf am ddysgu dreifio yn o hen, am heiniau yn treiglo. Ia, be sy'n ddonio fan hyn ydy ella bod o'n dreifio ys blynyddoedd, ond rwan mae wedi penderfynu mynd ati i ddysgu dreifio. Go iawn. Bydd y rhai sy'n cuddio yn y brwyn dros gloddiau'n bro, pan mae pobl yr ardal yn clywed bod John Hywyn yn mynd allan i yrru ar hyd Llandwrog ar fro. Maen nhw'n cuddio dros gloddiau'r fro, a wedyn chwarae teg, mae John wedi penderfynu bod o'n mynd i ddysgu dreifio. Wel, ysgafn iawn. Ond ymddiheuriadau os na dwi'n gweld y neges ddofn yn yr englyn. Yr wyf wrth ddysgu dreifio hefo speed, heb fy specs, am daro mewn i drian o Dominic Cummings. Achos mae o wedi chael un gynharach yn y Zoomryson. Mae o yn chael i unwaith eto. Am daro mewn i dom yna damo. A dwi'n licio'r reg fach ysgafn yna fanna. A dych chi yn cael yr argraff bod i ddim yn rheg ddidwyll o gwbl. Yna damo, heb frys, af dros Boris sbo. Wel ie, anod clywed rhywun o Gaernarfon cofi yn defnyddio'r gair sbo. Ond na fo, yr wyf wrth ddysgu dreifio efo speed. Heb fy specs am daro mewn i dom, yna damo, heb frys, af dros Boris sbo. Da iawn. Mae eisiau trio osgoi defnyddio gair sy'n defnyddio yr un odl, enghraifft dreifio a efo, ond na fo, beth bach ydy hwnna. Yr wyf yn dysgu dreifio 4x4 ar hyd ffyrdd mynytho, a tybiaf wrth fynd heibio fydda'r pyryddion gramadegol yn mynnu mae a tybiaf ond o na. Mewn englyn o'r fath, mae tybiaf yn hollol iawn. A tybiaf wrth fynd heibio ar ras, fi sy'n iawn bob tro. Bod y gynghanedd ddim mor gryf yn y llinell ola, yr yn ateb yr yn tro, ond mae'r syniad na o'r 4x4 a fi sy'n iawn bob tro, achos bod gynna i gar mawr cryf. Na fo, wel, allai wneud be dwi isio. A da ni'n cael yr argraff
bod Gruffydd Owen wedi sgwennu'r englyn yma ar ran rhyw bobl eraill, swn i'n dychmygu, ond awn ni ddim i fewn i hynny. Yr wyf yn dysgu dreifio 4x4 ar hyd ffyrdd mynyddol, a tybiaf wrth fynd heibio ar ras, fi sy'n iawn, bob tro. Wel, mae yna sgamder yn fanna, ond mae yna neges hefyd. Ie, wel, dwi'n hoffi'r tri. Wel, maen nhw'n agos naw i John Hywyn, ond ges i ddoniolwch pellach efo Rhys Iorwerth, 9.5, a hefyd mae Gruffydd Owen, dwi'n teimlo bod o wedi mynd at y doniolwch, a hefyd y difrifoldeb o dan y doniolwch. 9.5 i Lun a Geifionydd hefyd. Da ni symud ymlaen at bedwaredd dasg. Englyn yn cynnwys unrhyw air o fyd hobi. Wel, da ni fyddwn ni yn cael, dwi wedi cael golwg gyflym ar eu henglynion clo nhw, a fyddwn ni yn clywed y gair pobi nes ymlaen, ond pwy bynnag sydd wedi defnyddio'r gair pobi yn yr englyn clo, da chi'n mynd cael darllen yr un englyn yn fan hyn. Felly englyn yn cynnwys unrhyw air o fyd pobi. Mae Gito Dafydd yn mynd i gystadlu ar ran Cynarfon, Hywel Griffiths ar ran Deheubarth, a Judith Musca-Turner ar ran. Mae Judith Musca-Turner gyda llaw yn cael y wobr am y cefndir gorau. Allan mae hi wedi gwneud ymdrech, unai mae wedi gwneud ymdrech cyfrifiadurol, neu mae hi wedi mynd allan i'r mynyddoedd i gael y cefndir hardd yna yn fanna. Felly, Gito Dafydd o Gaernarfon. O Siom yw'r wythnos yma heb babell fe gawn bobi adra. Hon yw'r wyl sy'n codi'r ha, hon yw buryn ein bara. Diolch. Hywel? 75 mlynedd ers bomio Hiroshima a Nagasaki. Hunllef cysgod sy'n codi i orwel haf arall a'i oeri yn wynias, ond dihini i wybren ein heilwen ni. Diolch. A Judith? Tuna, ffig, saith tun o ffa, bri a reis, pac o brons, llond berfa o wd, wir. Ni ddaw ddim da o Boris yn gwneud bara. Diolch, Judith. Mae englynion gwahanol iawn yn fama. O Siom yw'r wythnos yma heb babell, fe gawn bobi adra. A dyna mae'n debyg am wythnosau, os byddech chi'n mynd i unrhyw siop, fysa dod o hyd i flawd yn amhosib. Mae pawb am ryw reswm wedi penderfynu pobi adra, a mae Gito wedi defnyddio'r ddelwedd yma yn hyfryd. O Siom yw'r wythnos yma heb babell, fe gawn bobi adra. Hon yw'r wyl sy'n codi'r ha, hon yw burym ein bara. Mae wedi defnyddio'r pobi yna yn drosiadol. Hon yw'r wyl sy'n codi'r ha, a mae'r codi a'r burym wedi cael ei weithio yn hyfryd gan Gito yn fanna. 75 mlynedd ers bomio Hiroshima a Nagasaki sydd gan Hywel Griffiths. A ydy, mae'n bwysig yn bod ni yn cofio yr hyn llefa yma, fel bod ni wrth gwrs yn gallu dysgu, am bod ni'n gallu sicrhau na fydd dim byd fel yna yn digwydd eto. Hunllef cysgod sy'n codi i orwel haf arall a'i oeri yn wynias, ond i hynny i wybren ein heilwen ni. A mae yna obaith fanna yn does ar ddiwedd yr englyn. Ydy'r gobaith yn un, gallwn ni goelio yn y gobaith yna? Wel, dwi'n gobeithio i fod o. A'i oeri yn wynias, ond i hynny i wybren ein heilwen ni. A wedyn, i gyfeiriad hollol wahanol yn fan hyn, tiwna, ffig, saith tun o ffa. Nes i ddweud bod Judith yn cael y wobr am y cefndir gorau,
Mae hefyd yn cael y wobr am faint o derma pobi neu coginio sydd yn yr englyn. Tiwna, ffig, saith tin o ffa, bri a reis, pac o brons, llond berfa o uwd wir, ni ddaw dim da o Boris yn gwneud bara. O, ydy, a mae'r llinell ola yn hollol anisgwyl. Da ni wedi cael dau air y bara yma yn gorffen englyn Guto Dafydd, bara, a hefyd, ond meddyliwch chi y gwahanol gyfeiriadau maen nhw wedi mynd i gyrraedd y gair bara. Bara syml tu hwnt sydd gan Guto Dafydd. Na fo, Birim ydy'r unig air mae o'n cyfeirio ato fo. Ond mae Judith Musco-Turner yn taflu llond i chwpwrdd i fewn, ac dos gyda ni'n syniad beth sydd yn digwydd, a da ni'n gweld wedyn, a fo yr anrefn llwyr o uwd wir, ni ddaw dim da o Boris yn gwneud bara. O, ie, mae'n anodd, mae hwn yn anodd. Mae'r tri englyn, maen nhw'n englynion da. Chwa be, dwi ddim yn mynd i'w hollti nhw. Dwi'n mynd i roi nhw'n gyfartal 9.5 yr un i'r tri englyn. Da ni yn cyrraedd dasg ola, sef englyn clo, plentyn yn dechrau ysgol. Ac unwaith eto, dwi yn mynd i orfod i bynnu ar... Dwi'n chi'n gweld Rhys, mae'r Rhys fanna yn cyfru y marciau yn ddygon y fan hyn. Ac felly, sgynna i'n syniad beth yw'r sgôr, ond efo, gawn ni weld sut awn ni efo'r plentyn yn dechrau ysgol. Caernarfon yn gyntaf a Neimac. A dwi'n darllen englyn gen Nicky Beach. Rhwng canu a dysgu gwneud den, nid oedd un dyddiau amserlen, ond bydd her dringo'r dderwen yn byw o hyd yn ei ben. Diolch yn fawr, Mei. A dwi'n licio'r ffordd, Mei, wyt ti wedi rhoi tlws Roland o Fôn. Mi welsom mewn oedd rhai ohoni, dwi'n mwyn gwybod o pawb, ond oedden ni'n gweld Mei am ryw 10 munud ar ddechrau'r Zoomryson. Yn mynd o amgylch yn trio gweld be fysa'r ongl orau i ddangos tlws Roland o Fôn. Dwi'n meddwl bod ti wedi cael ongl da, a dis di atgoffa pawb pwy nath ennill llynedd, ynddo? Wel ia, wrth gwrs. Pobl ddim yn cofio. Felly, rhag o'n bod neb yn gwybod, Caernarfon enillodd tlws Roland o Fôn llynedd. Diolch Mei a Nicky. Deheubarth. Ffarweliais dynghyffro'r heilwen, es I yn chwiso'r fy nghroten, ond codes law yn llawen a cheisio I gwato a gwen. Diolch a Llun ag Eifionydd. Wedi'r haf, dim ond yn dri, yr hau yn yr ardd a'r pobi, mae o hyd angen medi a desg gyda'n ffrindiau I. O, englynion da eto. Rhwng canu a dysgu gwneud den. Be sydd ddiddorol fan hyn, o Nicky Beach yn cyfri dwy dy, a ddim yn ty. Tro mae Nicky wedi newid I meddwl, dwi'n meddwl, rhwng canu a dysgu gwneud den. Na fo, mae'r sŵn wedi meddalu pan oedd Mei yn ei ddarllen o'n wahanol I pan oedd Nicky yn ei ddarllen o'n rhaid. Rhwng canu a dysgu gwneud den. Nid oedd un dyddiau amserlen, ond bydd her dringo'r dderwen yn byw o hyd yn ei ben.
A y syniad mae da ni'n gael fan hyn o rieni yn trio ddysgu plant a bod na ddim amserlen mewn gwirionedd achos bod na ddim ysgol. Ond wedyn, mae o mewn ffordd yn dysgu ni beth sy'n bwysig mewn bywyd. Mae chwarae, mae bod plant yn dysgu chwarae mor bwysig. Ond bydd her dringo'r dderwen yn byw o hyd yn ei ben. A dwi falch yn bersonol bod y gair dderwen y fanna, achos mae, ydych chi'n gweld fan hyn, taid ers 2016. A mae'n wyres i wedi dechrau yn ysgol y dderwen yng Nghaerfyrddin. Ond mae hi wedi ailfathu enw'r ysgol. A be mae hi'n galw'r ysgol ydy Ysgol y Ddewren yn lle Ysgol y Dderwen. A mae eisiau bod yn ddewr yn does i fynd i'r ysgol yn blentyn mor ifanc a hynny. Ond bydd her dringo'r dderwen yn byw o hyd yn ei ben. Bydd y gwersi mae o wedi ddysgu yn gynnar iawn yn dod i'w helpu fo gydol ei oes. Ffarweliaist yng Nghyffro'r Heulwen, eich linell hyfryd. Es I yn chwys oer fy nghroten, ond codais law yn llawen a cheisioi gwato a gwen. Wel ie, mae'r ferch yn llawn cyffro, ond mae'r tad yn gwbl wahanol. Mae o mynd yn chwys oer, ond codais law yn llawen a cheisio cuddio. Yr unig beth sy'n gofyn hyn, cheisiau gwato a gwen. Cuddio be? Diom yn glir, yn sicr dim y llaw o bosib y chwys. Mae'n ddigon posib mae cuddio'r tristwch mae'r englyn yn ei feddwl, a cheisiau gwato a gwen. Hyfryd, hyfryd, hyfryd. A wedyn hwn gan Lun a Gefionydd, wedi'r haf, dim ond yn dri, yr hau yn yr ardd a'r pobi. A na fo, mae yna 3 ohonyn nhw, tad a mam a phlentyn o bosib y fan hyn. Yr hau yn yr ardd a'r pobi. Mae o hyd angen medi a desg gyda'n ffrindiau I. Wel, ardderchog, yr hau yn yr ardd, mae o hyd angen medi. Mae angen 2 fath o fedi ar ôl yr haf a'r hau. A mae'r medi efo M fach, medi'r hyn gafodd ei hau. Ond yn ogystal ar ôl yr haf, mae angen medi. Cystal ydy'r cyfnod wedi bod y plentyn a'r tad a'r fam. Mae gwir angen y ddesg yna. Ond yn fwy na hynny, mae angen y ffrindiau. Wel, dwi'n meddwl mai hwnna sy'n mynd â hi. Na wahanner I Gaernarfon ar deubarth 10 I Lun a Gefionydd. Wel, Rhys, da ni wedi dibynnu arna ti I gyfri'r marciau I weld pwy sy'n mynd. Os allu di ddadfiwtio ardderchog? Wrth i'n cyfri oedd ni, Dylan, rhag ofn. Reit, wel, mae gynna I neges I Mei Mac yn gyntaf I ddeud Mei fi rhaid ni gael y lori achos di Caernarfon ddim yn mynd I gadw'r tlws, mae gynna I ofn. Mae Caernarfon yn cael 45.5. Mae Llun y Gefionydd yn cael 46, ond y deheubarth sy'n mynd â hi efo 46.5. Wel, yr union yr un sgôr a ddoe, os dwi'n cofio'n iawn. Felly, sgôr agos tu hwnt. Gai ddiolch i'r 3 thîm am ornest, fendigedig eto, safon uchel a llongyfarchiadau mawr i'r deheubarth. Ac fe welwn ni... Mae Mei newid dynnu'r tlws I lawr. Wel, mynd â fo fewn i'r lori'n barod mae o, chwarae teg. Na fo, fe fydda nhw yn ymuno efo Ceredigion a Sir Gar yn y rownd derfynol fory. Diolch yn fawr I bawb.